Ӏаббас кӀант Ӏабдуллахьа, Дела реза хуьлийла цаьршинна, аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла: ما العمل في أيام, цхьана а деношкахь Ӏамал яц, أفضل في هذه العشر, хӀокху 10 дийнахь йинчул дика йолуш аьлла. قالوا, тӀаккха асхьабаша аьлла, цо иштта чӀогӀа аьлча, цецбевлла: ولا الجهاد, джихӀад дац оцу 10 дийнахь йинчу Ӏамалел дика, ял сов йолуш. قال, пайхамара аьлла, царна жоп луш, صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد, джихӀад дац оцу 10 дийнал дика, царна чохь йинчу Ӏамалал дика, сов ял йолуш. إلا رجل خرج, араваьлла стаг бен, بنفسه وماله, ша а, шен даьхни а эцна. فلم يرجع بشيء, царах цхьа а хӀума духьа ца деана цо. Цигахь дӀакхелхина и, даьхни а дайина цо. И тоьлуш ву оцу 10 дийнахь Ӏамал йинчул, и воцург кхин цхьа а вац аьлла.